Dede? Dinda, ngapain jalannya buru-buru? Ini Dina nyariin Ipul, katanya Ipul dipalak. Ipul nggak apa-apa kok. Beneran nggak apa-apa? Nggak apa-apa kok. Lagian Ipul udah ketemu kok sama Dede. Alhamdulillah. Dede gimana? Betah nggak tinggal di sini? Ya, betah nggak betah sih, Din. Dir, kalau lihat warung nasi kayak gini, jadi keingetan mah Pul. Anu, Brik. Kalau lihat warung kayak begini, jadi keingetan Teh Santi. Tadi kan saya ngomong gitu. Enggak kok, beautiful tadi. Teh, Mbak, Empok, Ibu, Ses, mau makan? Sama apa? Mas Jabrik, Mas Kuncir. My beautiful. Teh Santi. Cir, bener kata orang tua. Kalau jodoh, nggak lari kemana. Ah, itu kan menurut orang tuamu. Kalau kata orang tuaku, kalau jodoh itu wajahnya mirip. Loh, mirip nggak muka saya sama Teh Santi? Blas, nggak mirip. Mas Jabrik kita pindah ke sini juga? Iya, Teh Santi teh pindah ke sini juga. Ih, ditanya teh malah balik nanya. Ya aku pindah kan ngikutin Mas Jabrik. Ikutin Teh Santi. Kuncir, kuncir. Iya. Teh Santi pindah ke sini ngikutin Jabrik karena cinta. Karena utang. Utang. Nih, cie, nih. Banyak omong kamu. Jadi gimana? Jadi makan nggak? Makan. Jadi. Tapi maaf nih, kita teh kan warungnya baru buka. Jadi mau ngutang atau mau langsung bayar? Cir, Brik, bayar. Bayar. Bayarnya sekarang apa nanti? Nanti. Sama aja itu mah ngutang. Kalau ngutang cuma dapatnya nasi doang. Jadi nggak usah makan deh. Kita minum kopi saja. Kopi hitam. Nah, ngutang juga kan? Iya. Kalau ngutang nggak pakai gula ya, kopinya doang. Nggak apa-apa, manisnya kan ada di kamu. Makanan ini. Ya maaf. Manisnya jadi hilang lihat pantatmu. Mak, lu kagak kenapa-napa, Pan? Kagak. Makanya jadi orang tuh jangan songong. Kalau lewat orang bilang permisi. Ini kan kampungnya orang, kita orang baru di sini, Pul. Elah, Mak, Ipul itu tadi udah permisi, tapi yang ada Ipul dimintain duit. Terus lu ketemu sama abang lu? Kagak. Kok bisa lolos? Ceritanya panjang, Mak. Tapi tadi tuh Ipul ditolongin sama manusia bertopeng. Manusia bertopeng? Iya. Kok dia ada lagi sih? Lah, kagak apa-apa, yang penting kan dia udah nolongin kita. Iya, ya udah. Pindah. Mak, nasinya belum ada. Gua belum masak. Sono ah. Ya, Mak. Kemana lagi Jabrik sama si Kuncir? Ah, baru kerja sehari udah ngilang aja. Kebiasaan tuh anak kagak mau berubah. Mau kemana, Bang? Buru-buru amat. Jabrik sama Kuncir. Oh. Sini lu. Nah, ini nih. Lu berdua yang gua cari. Dari mana lu berdua? Nganu, Bang, beli kopi. Beli kopi di mana? Beli di tempat biasa sih, Nganu. Nganu siapa sih, Cir? Teh Santi. My beautiful. Jadi ternyata Teh Santi ikut pindah ke sini tuh karena ngikutin saya, Bang. Nah, ente tuh. Entu yang gua nggak demen dari omongan lu. Ustadz gua bilang, salah satu ciri orang munafik itu bila berkata ya dusta, alias tukang bohong kayak lu. Bang, saya ndak tukang bohong, saya ndak tukang dusta. Kalau ndak percaya, tanya kuncir. Ya ndak, Cir? Nganu bang, bener kok kata si Jabrik. Wong Teh Santi kemari tuh gara-gara ngikutin si Jabrik. Berarti Teh Santi demennya sama Jabrik dong. Beneran, Cir? Teh Santi pindah ke sini gara-gara ngikutin si Jabrik. Bener kok bang, Teh Santi pindah kemari itu ngikutin si Jabrik. Karena si Jabrik masih utang sama Teh Santi. Waduh. Ternyata banyak utang. Banyak kaya sampean. Jadi lu berdua beneran kagak mau tobat? Kagak! Lagian, kalau gua berdua tobat, yang jadi preman di kampung sini siapa? Nggak seru dong. Masa kampung nggak ada premannya? Iya. Ya kan? Bang, lagian abang nggak pantas jadi preman. Pantasnya? Tukang cilok. Oh, wah, gua backhand nih, gua backhand. Bang, jangan-jangan dia bang yang menjadi preman bang. Oh, elu yang pengen jadi preman gitu? Bang, dari turun temurun keluarga saya nggak ada yang jadi preman. Lagian saya amit-amit bang kalau jadi preman. Ya udah, kalau gitu biarin dong kita jadi preman, ya nggak? Iya. Superhero tuh. Yaudah kalau begitu, saya juga terpaksa. Terpaksa apa? Waduh, ada Arif nih. Gawat kalau sampai gue dipoto lagi sama dia. Kenapa diem lo? Takut? Aduh. Aduh, bangun kumis. Kabur juga deh bang. Iya. Tangan gue baru begini, dia udah kabur. Iya. Apalagi gue sampai turun tangan. Ngilang doi. Mana ya? Dede, Dinda, ngapain jalannya buru-buru? ini Dina nyariin Ipul, katanya Ipul dipalak. Ipul nggak apa-apa kok. Beneran nggak apa-apa? Nggak apa-apa kok. Lagian Ipul udah ketemu kok sama Dede. Alhamdulillah. Dede gimana? Betah nggak tinggal di sini? Ya, betah nggak betah sih, Din. Dek, kenapa ngeliatinnya kayak gitu? Kok malah ketawa sih, Dek? Enggak. Jadi inget aja pas pertama kali kita ketemu. Dinda mau kemana? Nggak tahu. Dede mau kemana? Nggak tahu juga. Jalan aja yuk. Yuk. Dede tuh sekarang beda ya. Beda gimana ya? Ya kalau dulu kan agak culun. Berarti sekarang ganteng dong. Ih, apaan? Orang Dina nggak bilang gitu. Terus bilang apa? Kasih tahu nggak ya? Tuh kan, Dinda bikin penasaran Dede. Emangnya mau tau banget? Ya mau lah, Din. Nanti kayak tadi, pas bilang Dede ganteng, disangka muji diri sendiri. Lagian nggak ada yang percaya juga kok, Din. Nggak percaya apa? Kalau Dede ganteng. Dek, ganteng itu bukan dari mukanya, tapi dari hatinya juga. Percuma kan kalau misalnya mukanya ganteng tapi hatinya buruk. Tapi kalau misalnya hatinya baik, pasti langsung berpengaruh juga jadi ganteng. Dek! Kok? Beres juga. Ya deh, ganteng, ganteng. Apa yang Saya dibekep, Bang. Maksud gue, lo bilangin dia jangan teriak-teriak. Nanti warga bisa datang, bisa hancur kita. Ya, Bu, Bu, Bu. Jangan teriak, Bu. Mundur, mundur, mundur! Panggil ibu sama gue! Lu pikir gue emak lo apa? Kakak! Ah, gue tahu. Pasti kan lu berdua nih mau ngerampok gue, ya kan? Ah, tolong! Kita berdua ini bukan pengen ngerampok situ. Bukan pengen ngerampok ibu. Kakak, kakak. Ah, sekali lagi lu bilang gue ibu. Hah? Mau gue jambak bibir lo? Wah, jangan-jangan nih Aset. Ya, kakak, kakak. Kita berdua bukan pengen ngerampok. Nah, terus mau ngapain dong? Kita cuma pengen minta duit ceban aja. Oh, bagus ya. Lu pikir gue emak lo dimintain duit? Minta sama mama lo. Enak aja. Berani minta duit sama gue? Iya, jangan, jangan. Waduh. Waduh. Lo lagi. Tadi lo pakai serbet, sekarang lo pakai besek. Ntar mau pakai apa lo? Pakai hordeng warteg. Lu nggak ada kapok-kapoknya ya? Makin ngejahatin orang lagi lu. Tadi siapa yang teriak-teriak minta tolong? Bukan kita. Bukan kita. Ibu-ibu. Si kakak, si kakak. Sono tadi. Ah, banyak omong lo. Ngapain? Rp4.000, Pak. Siap ya? Iya. Hah? Mana sih si Ipul? Susah amat nyarinya. Lah coba, masa di perkampungan kayak gini ada premannya? Udah kayak di Jakarta. Panas banget lagi nih. Kribo! Si Kribo. Gue kayak denger suara Teh Santi ini. Nah iya, ini teh saya. Teh Santi? Waduh. Aduh. Teh ngapain di sini? Nah coba, saya kan emang pindah kemari juga Teh. Pantesan Teh, dari semalam Teh, hawanya saya tuh pengen lewat sini melulu. Ada si Lilis di mari. Lilis, kamu pindah ke sini juga? Ya iya, tuh kan Lilis mah ngikut saya. Kamu pindah ke sini ngikut saya juga ya? Oh, bukan Teh. Mungkin Tuhan sudah menakdirkan saya untuk bertemu lagi dengan si Lilis Teh. Kribo modus terus. Kamu teh ngapain duduk di situ? Kalau nggak pesan makan sama ngopi, jangan duduk di situ. Oh, tenang aja Teh. Kopi satu. Oh, ya udah tuh. Teh Santi, tenang aja. Biar Lilis aja yang bikinin. Saya bayarnya cash. Ya. Neng, tolong bikinin, Neng. Iya tuh, si Kribo mah banyak banget permintaannya. Kopi hitam atau kopi apa? Nggak ada pilihan kopi nang kamu. Nggak bercanda. Ya kopi yang biasa aja, tapi gulanya dikit aja ya.